Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннӗрен шар курнӑ ҫурта пӑсма пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, инкек январӗн 15-мӗшӗнче пулнӑ. Кунта пурӑнакан 46 ҫынран 44-шӗ ҫӑлӑннӑ, иккӗшӗ вилнӗ. Халӗ кунта тимӗр-бетон конструкцисене ишеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе 10 кунра вӗҫлемелле. Унтан ҫӗнӗ кирпӗч ҫурт тума тытӑнӗҫ. Аварие пула ҫывӑхри ҫуртсем те газсӑр юлнӑччӗ. Кӑвак ҫулӑма вӑхӑтлӑх пӑрӑхсем тӑрӑх янӑччӗ. Ку енӗпе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Шар курнӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн резерв фондӗнчен 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ҫурт-йӗрсӗр юлнӑ пилӗк ҫемьене парӗҫ. Маларах вара тӑватӑ ҫемье 900 пин тенкӗлӗх, 10 ҫемье 90 пинлӗх пулӑшу илнӗччӗ. Вилнӗ ҫынсен ҫемйисене пӗрер миллион тенкӗ панӑ.